Shvngbe svng pàmvrá. Dèni nø kvlv́ngcvp vjú vl we dang tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Kvlv́ngcvp svng Indiaí nø Beniwot wa nø tǿòe. Kvlv́ngcvp rì svng 4 be 20 be mvrø̀ng wàò yv́ng nòngà niqrì èzvng nø èkatnò kvt nø gvzà shvlae. Tiqbø nvng tiqbø nø vchuq lémmaq vcvl nø shvlae. Neciq lòng vbarv́m løp ràe. Lø̀mne dvgvp nø tìí ni vrv̀m vdvr ràe. Kvlv́ngcvp nø móngdàng wa angwvt vshø̀m lòng wvtne. Angshí nø vní chv̀ng kèní shvngøt chv̀ng høq zv́ngshìe wae. Vjú vl we dangrì nø tiq taq kvlv́ngcvp svng angtì cut dá ngí kwátì mø̀í nìnø kí pv̀n nvng nàshúò nø ni vrv̀m vyaq kèní nònggùn v̄le. Vní taq kvlv́ngcvp lòng angtì cut dá ngí yenan nvng dvcháchá nàshúò nø nàkønshì kèní nv̀mbø̀ng angchv̀ng pvlurì vmvnge. Vshø̀m taq kvlv́ngcvp svng angshí dǿr dv̀ng svmaq shvlǿm dá ngí gàng yv́ng èzáò nìnø cv̀mrérì vhòl lòng bane. Vbì taq shvwi cut we, ci mvci we, góngke we, ci taq shvwi vbá we, yadø í we vnarì nø kvlv́ngcvp tì èaq lòngí bane wae. Pungwà taq kvlv́ngcvp lòng baqká dø èaò nìgø shvwi dǿng lòng bane. Vrá nø kvlv́ngcvp angshi lòng yøpzà mí èleò kvt nø yøp byoe wae. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.